Paunakte a lian 31, a neu 1 pan 31. Kumpi Lemuel thugente. Kumpi Lemuel thugente. A nu hilhsa thusuak khat in, ka tapa aw, ka sunga piang ka tapa aw, ka kiciamna tapa aw, na thahatna numeite tungah zang kei inla, kumpipa susia nuampa tungah na thatang pia kei in. Lemuel aw, kumpite hih dinga kilawm lote, kumpite in zu dawn loin, gamukte in zucil lunggulh lo kei hen. Dawn le uh thukham thukipte mangngilhin, a kinuainette hamphatna khempeuh tansak kha ding uh hi. A si dekdekte zucil pia inla, a lunggimte zu pia in. Dawn uh henla, a zawn lam uh mangngilhin, a gentheihna uh phawk nawn kei uh hen. Amau thu a gen thei lote tangin gensak inla, neih a nei lote hamphat nadingin pang in. A kilawm a kituakin kampau in thu khen in. A zawngte le a tasamte hamphatna gupsak in, a ci hi. Khupna. A nampi gamtatzi. A nampi gamtatzi kua in mu zo hiam? Ruby suang sangin manpha zaw tham hi. A pasal in muang mahmah a, a manpha bangmah a tasam kei hi. Amah in a pasal tungah a nuntak sungteng siatna tun loin thuih a tun hi. Amah in samul le khautel in lawptakin na sem hi. Amah sumbawl tembaw tawh kibanga gamlapi panin an a pua hi. Amah khuamial laipi in tho a, a innkuanpihte ading an bawlin, a nasem numeite sep ding teng a hawmsak hi. Aman lo hoih zongin lei a, ama thalawhsa in lenggui a suan hi. Nasep hahkat mahmah a, a nasepna adingin a bante khauh hi. A sumbawlna metsa a, zanin a meivak a mit kei hi. A khutin mui tawi a, a khutmete in muikung a len hi. Mizawngte huai-in a tasamte a zam hi. A innkuan bup puansan guan zo ahih manin, vuk a kiat hangin a innkuante ading a lunghimawh kei hi. A lupna tuam ding bawl a, saihadial puan hoih le puan dupsante a silh hi. Khuapi kongpi a gamsung upate lakah a pasal a tut ciangin kizahtak hi. Amah in saihadial puante khui-in zuak a, sumbukte tungah puan kawnggakte puak den hi. Amah thahatin zahtak banga mailam hun ding a nuihsan lel hi. Amah pil kampau a, a muanhuai lamlahna a gen hi. Amah in a innkuan sung vana zawntatna an a ne kei hi. A tate tho-in ama tungah thupha ci uh a, a pasal in zong tua mah ci-in, numei tampi in na thupite sem taleh tuate khempeuh na khup hi ci-in a phat hi. Ngaihbanna in hong khem thei a, melhoihna lah mualpai hi. Topa kihta numei ahih leh phat ding ahi hi. A thalawhsa pahtak man pia unla, ama sepsa hangin khuapi kongpi ah amah kipahtawi hen.